11:30 kiti Mezoza Dadona Administrator Survey Israel Manipur. Pu Somo Kipgen hu. Insunga program chu ban ni cha tha pai diu ahi ti chu ka sei nom e. Tuhin Pu Somo Kipgen chu ama chu pha ya chu tau kiti. Keima Shlomo Kipgen, Administrator Survey Israel Manipur in, Beth Shalom Synagogue Monglen Phai, huin pha phondohna kanei tai. Mezuza Tadona jong lamkai pu mama na. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidesh lanu ve'mitzvot tsivanu likboa mezuzah. Amen. Kipa umin lai hung lamkai peh u. Na lamkai ho chunga kipa thu sei uvin. Tuhin program pa na cha jom jeng utin. I chou kha kithei ding ahi ti chu kahin ti uvin ahi. Phatsah jeng ute na. Kipa umin, ithumai jiuvin, nabonchauvin kipa thu kahin phongin tuhin, kaseisa tha chun vel sei kit jeng tin chairman MBS ama phat kape ngal ahi. Pon, nabonchauva, welcome, shalom, kahut jeng lam katung e. Kipa umin, phat pha eipeuva, Pa Semthangmai nang, Hiche houin mun chungchang hi neokhat kasei nom in. Hiche houin mun hi, Monglenphai hi, neo, lou hou kati vangin, tuchanpi hi houin mun ana nei nailou kahiuvin, haosate phatna jal le, haosate ngen jal le na compound a, kum chih chan chu ana kikhom un, tu kum sung hin Pathen lungset jal le, Israel a um ahilou le, Israel a houbung mipite kithopina jal in, Israel a hi chohdoh le tundoh nom in, Loptah mong mong in kibol jou henlang le, lopi tah bol hi nom in jeng jongle, tu gal toi la, tol lai hi toh, Israel lam hi nang, koi lam jongle, thil sum le pai hung ha jeh chun, dei bangin, bol bangin sa jou man tapon. Jeng jongle Pathen lungset jal in hudin lop thei a um jeh in, eikithopi ho, Israel hi nang mun chom chom jongle, nachung cheh uva, Pa Sem in som jan khat chu bol tin kasei nom in. Chule ahung khom jou, ahung khom jousen, mi ngol hing lheng nang, program chu dan mang te jong leng, atopsan a nei umpi uva, atopsan a program nei manpi diuvin kahung tao e, ipi jongle, chan chu intin, sei ding lou um le, ngaithem in tin, isei khel ma le, isei khel ma le, ngaithem in tin, isei kha sung sung le, ibonchauva in, Pa Sem phatthei boh tauvo, kakipah e. Shalom. Amen. Masapen a, phat pha, phat pha eipeh u, eisem pa, eisem tu thangvah in sao tin na. Kan ko a bai explanation kan bol dan. Hoi, ta na ngai diu. Kasei doh hoi, Pathen in so pa na kila diu, Pathen kingai diu. To nang kan sei lou ding. Source iti in Bible a pat a source en chang kan ti ding ti kan chu kan sei lou nu a. Ipi le program chu chi dan. Ka ve program a chu houbung dang dang ho song uvin, kipa uvin. Tu ki pana chun Psalm 133 a ki kisem. Pathen ga ngai ching te. Amit a kim e. Christian hita ta, Messianic hita ta, Judaism hita ta. I kipana khat chu Psalm hi, Psalm lekhabu hi isim soh kei uvin. Sama ipi kisei am. Vetan iti phatna pha, iti phatna pha a, iti nopma nop hitam, sopi. Sopi le sopi, kum khat na chen khom hi, ve leu hen. Program khat i man phat teng le, mihem ho khat le khat, koima khet tom lou a hitia hi, kidal to thei uve, Pathen deilam ahi ti tang chu kasei doh ahi na. Ani channa Leviticus bung 19 chang 18 na ipi kisei em tile, nangma nakingai bangin, heng nakom kingailun ti hi chi, tuni hin aphot chen e, tuni lai in themsona hi. Chanukkat Habayit tile ipi ham ti dedication of the house tina ahi. Dedication of the house ti ipi ham ti in, abeilam in kisei le in themsona, houin themsona tah ti taute Habayit tia le house tina ahi na. Laiya ahung kitah in joh a, lamkai pu survey administrator pu Solomon atahna chu, mezuzah atahna chu, ipi ham, akisun ho. Lai Bible chang ni kisun e. Lai Bible chang ni ipi ham tile, Deuteronomy bung 6 chang 4 a pat chang 9 khat. Ani channa, Deuteronomy bung 11 chang 13 a pat 21. Chang gupna chu explain in bol ing kati. Shema Israel, eihon het ding a, Shema Israel chu kitah ahi. Shema Israel chu ipi seina ham tile, Pathen khat seh bou ahi ti chu, mi jouse, Am Israel ten ipom u ahi. Ami jouse akoi hile, ipom u ahi le ipi ham, asunga kisei chu, Pathen khat bou seh ahi, nalung sunga Pathen nakoi ding, akoi. Nachate chu, nache phat, natou phat, nadim phat, naimut phat le, Pathen thu nahou ding ahi. Pathen thu naseipeh ding ahi ti chu. Hijeh a hung ajeh neitah kitah. Ahile, chang 11 na, Deuteronomy bung 11, chang 13 a pat 21 sunga chu ipi kisei em tile, nalung sunga Pathen kasem chu nahou a le, nachenna gam a, go le dai um ding, chule hampa, louhing ho, phatea keh ding ahi ti chu. Chuteni chu sei chu. Ibola kisei em tile, mi jouse a ilung sunga ikoi masat diu chu, Pathen ahi ti chu ihet diu. Am Israel te dinga, ilung sung u cha, Parasha Tzav ipi kisei em. Houin, ponbuh a mei kihal chu, themsona dinga kihal chu, khovah kia nakahsah ding ahi ti chu. Mei chu hal hal in thisah lou ding ahi ti chu. Ahi chu ipi vetsah uvem tia le, koi tah khat chun alung sung chu mei a kahsah jing, Hashem kin hi abol e tina khat ahi chu. Ani channa, houbung hung hi phat teng le koi koi hi, Lashon Hara lang kisei ji uvin, ve leu hen. Tuchung Parasha chu, Tazria Metzora chu kum seh le kilhon kom kom ahin, ahivang tuchung hi leap year ahi jeh in, achom chom in Tazria kisim in, Metzora chom a kisim in. Tazria chu ga ve leu hen, Lashon Hara thu kisei ahi. Ahile, itile chun ipu, koi bang khat Tzaraat tile iphah vei khat chu Aharon koma che khel khel ding ham, thempu ijat lah lah chu, Aharon khel khel chu ibola aman specify tah a asei ham ti chu, question chu. Ahile, ve leu hen, ipi ham tile ipu Aharon chu, Pirkei Avot a kisei banga chu ama chu ipi ham tile chamna deipa ahi. Chamna idei ngai u. Chamna deipa chun ipi bol ding ham tile, mi iphah a vei a ache ho chu, hoitah in ahilchen in, mihem khat le mihem khat kikah hi, hoitah in lungset, khotona nanei ngai uvin, Lashon Hara nasei uva, khat nakideh to lou diu ahi kiti hi chu. Chuche chu Aharon khel khel chu specify tah in asei hi chu. Why, houbung khat hung kiti, in thenso kiti bol nei pon hoitah, phaten lungkhat thakhat na bol, kipum khom a, Torah toh mitzvah langa kipe ding, ahithei le hua hi, atamjo hi. Ahavat Chinam jeh a chu Second Temple, best le sacred jeh a chu Ahavat Chinam jeh a chu Second Temple kisuse ta chu. Ahithei le, Sivat Chinam hi, ami thakip in nei ngai, chule Chesed khotona kiti nei ngai ahi, ti chu chomcha kahin seidoh ahi. O, seikhel seiham kingai ding kasei khat chang khat chang ni um le, Am Israel jouse, hung kalsong jouse, Hashem in eivangboh hen lang, imakot nu, alia kihong vahna dingin, Hashem in eivangboh hen, o, nabon chun kakipah e. Bonchauvin shalom. Kipa umin tuni Beit Knesset Mohenphai houbung, houin thensona kin neina a hung kalsong jouse chunga jong kipa thu kiseiyin chutah le, hitabang phat pha phat u eipeu Pa Hashem chu amasapen in loupina eipeuvin. Chule survey staff lang hon jong thilpeh jong chu kahin nei diu ahin, thilpeh kahin nei masang u hin thu themkhat kasei nom in, houin kithensona nikho ahi jeh chun achesa parasha chu vel vet leu hen, athusim a, parasha chet chu seija jongle, parasha kipatna, Tazria chu iti kipan ham tile, Torat Menashe a pat a isim u, numei naovop chungchang akisei in na. Hiche lang pang chu hin sei kit ing kati. Mihem khat numei hin nao ahin vop ding teng le hin, Hashem in Lhagao Theng Laila kiti, ama hi anganse kiti chu numei naovopna dinga hin. Ipi tile Gan Eden a pat a chun hiche Laila chu asol in, Lhagao Theng chu chen lang hiche Lhagao, Neshama iti u ahi hon. Neshama pa chu hiche nupinu, naovopnu, naobu a naosen kisem ding a chun, Lhagao chu gakhum pen ti. Ahile Lhagao hin Hashem koma complain abol in, ipi ti complain abol tam ti ahile, ipi bola kei hibanga mun thengtho tah a ka um a, ipi ati le nang toh kinaicha um kahin, mun thengtho a um kahin, ipi bola leiset a mihem a nei pensah got ham, mun ngen lah a nei sol got ham, tin Hashem in adonbut in, chulai na umna sangin, hiche na Lhagao level pa hiche mihem chunga chu na galut ding le mitzvah, thilpha nabol Torah langa nahung hatna najil doh a, na Lhagao level pa chu akidoh sang na ding joh ahin, pan naha lah ding ahi tin. Asol thotho ahi ti chu Hashem in command abol in na. Ahile chua hi gahet thei kit khat chu, i hung pen masang uva hi, eiho jouse, Am Israel te jouse hi, i nu oi sunga i um a pat a hi, Hashem in i destiny, destination, tuni kho a hitabang kin i bol diu jong hi, ama program ahi, ti pa chu i het diu. Numei a i hung pen diu ham, pasal hi ding ham, anaobu a kijel, naosen chu numei hi ding ham, pasal hi ding ham, Hashem in abon a asem chaisa, a elbai a pen ding ham, miching tah hung hi ding ham, ahilou le, mi hausa hi ding ham, genthei hi ding ham. Hiti aman, i destiny u hi, koitup sa, semtoh sa akoi ahin, hichena chu ipi a, i destiny lah uva, i destination, i pen ni diu, i thi ni ding gei a, jihdoh sa akoi pa chu, khat bou hi ana koi poi ti chu, Hashem in, mihemte chunga hin, chuchu ipi ham ti ahile, Tzadik nahi ding ham, Rasha nahi ding ham, Tzadik le thilpha bol na. Torah a kinem kingai mihem nahi ding ham, ahilou le, Rasha le thilse gel, thilphalou a kisachavai nahi ding ham. Mi lungthim se nahi ding ham, chi. Hiche kikah chu mihem a i hung pen teng le, mihem nu ham, mihem pa ham, chun. Aman alampi teni chu apha le adih pa chu aman kilhen dinga eiho thaneina eipeh u ahi tin. Na, chutah le, naobu a i hung um sung uva hi, Hashem in a Lhagao Theng ho, yen a Laila hi, hijongle, asol in, Torah thu hi, abul a pat a Bereshit, Genesis a pat a, abon a, a Torah le a mitzvot jouse hi, hil themsa eikoi u hita chu naobu a, i hung leiset a i hung pen masang uva hi, athemsa eikoi uva, eihil chai gam u hita chu Torah le mitzvah lam pa hi. Hiche chu, i hung pen lhah kon chet ding le khun, Laila hiche Lhagao Theng chun naosen mu hi atongkha in, amu pa hi, atongkha in ahile, hiche naobu sunga i um lai uva, i hetna pau, i Torah lang pau chu abei ji tai ti chu na. Abei in, hiche pa chu i hung pen doh uva, i kum u hung kilhit teng le eihon Torah langa i hung kipe uva, hou thu, hou langa in bol teng leu. Hiche chu recall ahi bou kiti chu, i hetna sa pau chu na. Aman louna dinga eihon Torah a i kipe u, Torah service i ngai u, houin i kai u, ahilou le shiur ho i ngai u. Hiche pa khu, i nu oi sunga i um lai uva, i na het pau chu, avel a i jilna pau hi akiti in. Hiche kasei doh nom louna chu ipi ham ti ahile, tuni houin kithensohna chunga hin, tua pat a hi Torah lampang hel lang, kikhop khomna lampang jong hi lungnom le thanom tah, kipah tah a, Torah service nabol theina ding ahitan, kasei lona pen chu, i na heimil pau, i hung pen doh uva, ana mang pa jouse chu, ol ol a tua hi memorize, relearn, i bol uva na, khantou masang na i nei uva, chulai houbung in, Torah phatecha ajen thei a, Hashem lampi a, Torah le mitzvot langa, Monglenphai houbung te, eiho community sung Judaism sunga vetton thei tah a na hung um diu chu, themna nom pen hin tin, Hashem in vang nahin boh jing tauhen. Chule, tua Savei ten bol thei dang jong kanei pouvin, kabol thei chu sunsun u houbung thensohna hi gift kape nom uvin. Chuchu lamkai teni jong hung dingdoh hen lang. Monglenphai houbung chairman ham secretary ham hung ding in ten, survey ten jong thilpeh kape nom uve. Dedication of the house. This siddur is presented to Beth Shalom Monglenphai by Shavei Israel Manipur on 14 April 2024, 6 Nisan 5784. Ajole, houbung phat dong. Ei la sa pai pai ko dong ka kin kan kichai pai pai thei ka tin ma ka tin dong ma le. Chairman pu yo ano na lai lang. Johar Beth Shalom. Johar Phaicham Beth Shalom houbung ten. Houin mun na lamdoh nau chuta le, houin na sah nau va hin tha le jung in na panpi jou hih jong leu vin. Tuni houin thenso ni a hin, jo kham kham in, panpi nomna neo khat ka nei uvin chu chu, a thom e, a tam e ta, nei sanpi diu hilou vin, kingailutna dinga na, thilpeh neo khat kan pe nom u chu, nei sanpi ding uvin. Solomon Kipgen, Administrator, Johnson India katin, Shavei Israel Manipur. Ama hi, houbung ten, ama hetjing na ding le, ama kipapina pon khat a sei te kati in, jou a chu ka sei ding kati le, kana sei ding ka hi tin. Thil sei ti pu ka nang, hung sei te kan te. Hitabang phat pha le phat loi te ho eimusah thei ding nalai u. Kei jing pau Pathen chu thangvah in man lang. Tua, houbung, tuni nikho a, houin kot nahon nau hi, igel a hi, kipapi um mama jing. Ahivangin haosapan mang la kati ahin, phat mang dinga jong kigong kai pon. Pa Zama kan kichen a kahung ahi. Ahi ti jong le haosapa in, naman teitei ding, ati jeh a chu kahung ding thu ahi. Kipa um thei jeng e. Lai Monglenphai khosung themkhat in sei kati. Village out kati a kapanna jong hi kum 10 val ahitai. Tuni chan geiya phatthei na um kei. Mi ngol kahin, mi ching jong kahi poi. Ahivangin, khangthah khangdong haosapa sanga kipan in ahipoi. Kei changkhat kahin, ipi jong le nei lha pang pang kana ti. Hotel dunga jong cha kana bol khopi in, ahivangin, keu ati le. Tuni chan geiya lha nung kom, Lianboi kom jong kana sei. Kapa in napom chu, hepa nom bol sa nati le. Tuni chan gei hin, kau thei lou jing kau jong. Imacha bol thei jong kahi poi, neta tong thei jong kahi poi, mi ngol kahi. Ahinla, tuni nikho a hiche, Judaism te in, houin nansah nau hin, khat bicha jong hung kimu kha lou e. Tingsel a sei ding, lemna thu hilouvin, hung jong hung kimu taba lou e. Achunga khu ding chun, kaga che bep chu, hiche chu, acha, apatna le, ajona hi, ahinla tuni nikho a jong hi, kihe phalou. Au khat ti jong, ahe jong chu min ten helou jong um ti ahi. Tunia hiche te ho hin, houin kot nahon ding ahin, iti diu ham tina jong hi. Kana nei man poi. Langkhat langa ding a tin thei e. Hiche chu, keima ho kana kihet pou le jing jong hi ngai tin tin chong chu khonunga, tuni nikho tah hi jong le. Nidang le nipi la hi jong, hiti hin um u te kan ti jong le, khosung a in me ho, secretary ho, kana kihet u jong le, chu apha jeng e ti chu, ola sei doh thei hin tin, tuni nikho a hin themcha khat, chang khat chang ni cha hi jong le, ka sei nom khat nom e. Kipa min nangho hi, ti mai kate, kichonsetna lou e, mihem chi chi hi ve, ucha pacha ngen chang hi ve, ahivangin nangho hi kati nom e. Kati na ding la, kati na pen ta chu ipi ham iti ahile, nangho hi thulhun lui ching nei. Ipu ipau, leiset hung kisem til a kipat na chu, ahi tia kipat na chu, nangho hi thuching nei nei. Ahin, Jesu Christa vang chu hung peng lou hile, vannoi leiset pumpi hi, tu nangho dinmun a hi, koimacha kon um thei lou hi. Ahin Jesu Christa hung peng kal kal jeh a chu, tua hi, hitia hi, Baghel in sah banga hi, hitia hi kichen le le a um hi. Jesu Christa vang chu hung peng lou hen lang hile, tuni nangho um bou banga hi, mi jouse hi um ding ahi, ahinla. Jesu ahung peng tah jeh a chu, ngaidan, pomdan, kitaute, achom chom a hi hung lendoh kha uve ti hi, ka sei hin tin, nangho hi, neo jo nahi pouve, upa nei ve ti chu, tuni a ka sei doh nom e. Ajeh chu ipi na, ajeh chu keiho hi neo jo kahi tauvin, nangho hi upa, thulhun lui pa ching nahi jeh uva chu upa nei chu. Ahi chu vang kan sohcha, sohcha lou vang chu te ta tu na. Nangho na sohcha diu ham, keiho ka sohcha diu ham vang chu he te. Hijongle, ahi chu thu pa chu hita louvin, thutah a che pa bou chu, ati ahi Bible chu na le. Thulou a che vang chu vang gam a dinga chu kha ahin, thutah a che vang chu kha a um lou ahi ti chu Bible a in amu ti uve. Kipa me, Pathen in tamtah in phatthei naboh hen lang nangho jong damsel un tin, langkhat langa dinga jong chun kei jong imacha chu kahi pon ahinla, imacha jong ithopina jong jong kanei poi. Ahinla, tuni nikho hi, kagel a hi, jachat jong kasei uve. Min hoi in huna hi ti kati ti khat beh cha jong umlou, hao khat hi kana ngaito kha lou hao ni. Da jong chu aume, hijongle, ijeh a kasei ma banga hi kipa chu khun jongle, imacha ahi mo aumpoi ti chu, kala sei nom ahi in. Monglenphai haosapa hi, isopipau Chonglengthang hi, mingol, mingol ati chu. Mingol ahi a, haosa, ani a sona inchen thei ahitai ti chu. A inchen thei louna chu ipi jeh a inchen thei lou. Kho ding le, u le nao ding agel jeh a inchen. Haosa dang ho hi le le, neh gu chah gu, ahilou ichan gei khat abol jeh a inchen chu. Ama hi nasakhao a hi ja khat apo a jongle, nupi khat in, Thengthang tu jingkah bon ding kanei talou pi chu ti. Asa uva pi. Hichan gei a chu um ni hi mai jeh a chu, ana khangdoh talou. Ipi ham, ana inchen behseh lou. Mi lungset achan na pa chu, hichan chun, kaga seidoh nom hi, ani chan a dinga chun. Ama hi, Khoa hi hou ijat ma. Hou kiti pa hi, hou te kiti ahilou le hou. Ichan gei khat a hi pa hi, inchen thei lou, kho jong khosel thei lou. Tua hou thelou ho loi ho chu. Ani ani a khangtou hi. Ahin, hiche va hin. Hou ana seina chun. Hou vang chu kati poi. Ahivangin, kivaitona vang chu khat ihi diu ahi tile. Miching ahi ta koi koi jouse hung kijum e. Akhuti lou le in jong kijum lou ve. Miching ahi tia hi kihou jeng ahin, itaonauva, inauva jong, Monglenphai haosate a dingin, taona, tuna hi, inei jing diu ahi ti chu, tua seidoh thei hin tin, ahlou koma kaseina, hichan chu hin tin, kasei tilou ma jongle, Pathen minin, Pakai minin kingaithem ute ti chu kaseidoh nom e. Papa Pathen, Pathen. Tu phat pha pha, Pathen eipe a, mi jat, houin koumkhomna, phat program, man thei jeh chun, Pathen pha pha eipe, jat le tu um jongle, pha pha te Pathen, ahi chun, Pathen thangvah un he. Ajo la, Pathen, member ka ti se chu. Thunei ching jong in, thuja ching jong in, ati, ti ba chun. Thunei ching jong in, thuja ching jong, Pathen in eipeh in, Pathen bu hen lang. Bible leiset hi, ka ga le, sia chu, nai toh, ti, ka mu, ka sei nom in. Tuni, Houin kot honna dinga chun, ken iba ka program ka nei poi. Hijongle, jani chun, neng pa khola le, he pu jing le, nang pan tei tei e, ati. Ahile le ka nei pi ka te e, ati. Ahile jingkah chu, te lo ka ba, program ti ba ka te e, ti le, ati. Hitia le. Ti tia mi le, ti ti, ka ti le. Ko hung kai ti ka ti ta, ti i ro ti ta le ta ti. Ale, ko ke te le ko na ti ta te ka ti le. Ka la te ding ni ta. Tia chu, ta chu ki ho ka lum ta la, ki nang ta e. Ale, sa ke lo mo wa che sa chen, ti a ni, ko mu lo ka ha, sa ka. Eipi le sa ka chu, Soviet houbung, Soviet houbung, Soviet houbung ma, Soviet houbung ma. So, Pathen bui din, Pathen pangtong lo, leiset. Pathen bui ta, achate jong, Pathen thu chilsa ho jong se chu, Pathen kipa le ni, na tong ni Pathen bui he. Ya chu, houbung lamkai te lang Pathen, ila te Pathen, sang ni ta ku le. Kipa ume. Tuni, ginchat lou lam tei, kona kamu ni. Kipa um behseh jeng keiho houbung, nesa uvin PBA kahi. Hichun, mun tamtah a hi, houin kisuhset le ahilou le, houin kaithei lou tampi nam sunga um ahi. Hia chu abeh tah chu Mongnephai, Sabbath hon houin atun doh a, alom thei ding le, akikhom thei dinga um ji ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Chule kasei khel lou ahile, Mongnephai a Sabbath houin kisah hi, tuni thum le kahe. Amasa chun, cha ground koma khun, houin khat ana kitun doh. Tin le dang lang, hostel koma houin khat ana um e. Abang le chulai e ti nai. Ka ngaito ahile. West Asia lang le ahilou le Palestine lang ka ngaito ahile. First temple jong kisuse, second temple jong kisuse ta. Third temple chu itiham khe talou na. Mongnephai, Beit Shalom ho hin, third temple chan atun doh e ta hi. Hichu Pathen kathangvah in ahi. Hichu nangho min nasa ahi lou le, Pathen panpi chang mong mong nei ve ti ve jing keiho kakipapi. Stage chun. Thilpeh le lou, choi ding le lou le, panpina vang ima akinei lou poi. Akilhasam. Kona nang nei uva kahung thei seh seh jeng hi. Kahung suh ding nei kipapi ding tahsan in, kei le keihon kakipah e. Hichun, tuni nisat ni ahi. Laodikea houbung ho chu lum le lum lou, vot le vot lou kiti ahi na. Hichun nangho hi, nisat ni pen tah na hahsat, hahsat, hahsat na houbung kihong doh chu, alum jing ding ahi kagel e. Hichun nangho lum jing na. Houbung jai chu Pathen in adei ding na. Hichu kasei nom na, chomcha kasei nom in tin. Mongnephai TBA Central Church in kangailu in, kakithopi nom nei vang. Ima kanei jou poi. Ti kham kham in, cha, wall clock ni ti, hiche, lamkai um san ti na. Houin time, hiche tah a ijui thei diu le ahilou le, houin lai, ina tah mai mai diu, alima ina diu a kan ti diu e, kakipah e chan chu tahen. Achung a hung chin ma kijih poi, nei na jih pi jeng go. kipa umin, nabonchauvin, Shalom. Shavei Shalom kiti le pha jong ngai jeng. Kipa um kasa mama jengin, synagogue nadei bang tah uva hoitah mai in phatdoh hi ken jong kipa um kasa mama jengin. Amasan, hitobang kin loupi tah bol theina dinga phat pha eipeh uva, Pa Hasemthang Vainumen. Kipa umin. Hiche chungchang a hin keihon jong Monglenphai UPC houbung kahi le. Kei hi local chairman kahin. Tuni kin chu nang galamkai jeng tia houbung ten eihon sol in kei jong kipa tah mai in kaum in. Synagogue nasah hi abulpi a kon ken jong kagel khom in. Na umlou kom u jong khatvei kom kom le kaga ve ji ahi. Natong a kon nam ti le chula, eitoh chu dei jong dei khet pon e ti katin gel khom jal chun kaga ve ji ji in tu hin. Hitobang tah mai a, synagogue hoitah mai nasah dohna chung uva hin keiho Monglenphai UPC ten kakipapi u ahi. Kipapi jal chun neikou nauva kei jong houbung min a chun kahung in, loite phabep khat chu jong kahung uvin. Kipa um kasa uvin, hijeh chun, keihon jong aphat seh le, Monglenphai UPC houbung ho chu neihin geldoh na diu kati uvin. Wall clock hoi a hoi kahin cho uve. Hiche wall clock kahin cho chu keiho houin a katahsan uva hoi jo jep kahin cho uve. Keiho a sanga hoi jo. Houin kai nakai seh ule, naga vet uva keiho neihin geldoh diu. Pa Hasen koma jong chu keiho neihin taopi diu hin tin. Hiti dinga chu kahin cho in, chujongle houin kai hi mi jouse fel angai e. Aphat chet chet a kai angai jeh chun. Keihon nangho chu iman kicontrol jou hih jongle, time beh in ga kicontrol le kati e. Hiti dinga chu kahin cho ahile. Kakipah un thilpeh ima vang chu kipa um khampi ding jong kanei lou ahin. Wall clock kacho u chu, ate vang kate te pon. Godal ti hi mai thei e. Reception pa koma, phat masanga chu kana pe doh te. Hiti chu kei jong Monglenphai UPC houbung ten jong kakipa thu kahin phong hen lang. Nabonchauvin, Pa Hasen in phatthei naboh jing tauhen. Kakipah e. Bon vin, Chaharaim Tovin, Monglenphai, Bet Shalom Monglenphai, nabon uvin, Mazel Tov ko, kipa ume. Hile, masapen in, tuni, phat le phat pha ihin peuva, dama ikimu thei uva, i program hung kipan a, ajo chan a, ihung um thei ta diu jeh in, hitobang phat le phat pha eipeuva, Pa Christian Sempao chu, ama thangvahna pe masapen ute. Ban le, kahin thu jong hi, ga ve na hile. Monglenphai hi, saja lum lai geldoh um in na, le lam khat ga kisei le. Ipi ham ti ahile, ajo in, ipi ham, practical tah in kimu, houbung, khosunga local church, houbung dang dang ho. Ton hi dan a um khom hi, channa ahilou le kitona kingailutna chu abulhing nalai e ti hi na. Ahi chu chu practical a kimu dan chu kipa ma, kipa aum mama jeng in, aban le, amasapen in ga kisei ta ding le. Lai khosunga haosa te hin, DA te hin, nangho, naphan lou uva le, hitobang hi kisa lou ding, hitobang a jong kium khom lou ding hin na, nangho chunga atum le in kipa thu, amo thalheng hihen lang, keiho thalheng hijongle, Manipur sunga Judai in, ho jouse thalheng in jong nangho chunga atum le in kipa thu kasei in, chuchu, akipa nau kahin sei. Aban kit le, Monglenphai te, nabol thei na khat u chu ipi ham ti ahile. Nave, nave, nave uvin, Nisan lha nabol in na. Nisan lha chu, eiho a dinga, sim kipatna, tia chu hung um ahi. Aban le, ahina lut lutna, atuni nikho jong, Yom Rishon hung hi kit in, nikho masa, ni masa ni hung hi kit in. Nisan lha chu Mishkan kithenso ahi, hiche a chu navet uva tu Nisan lha ahi. Houin chu thenso ding ahin bol chu, ahoi mama, vet alo, vet hung mama, vet lom mama. Chujongle, ajou a ipu uvin, third temporary in na. Hiche chu nangho, Monglenphai te dinga hiche houin hi athum channa ahi ta. Mishkan jong chu ana se lou ahi. Mishkan toh temple kibah louna chu, Mishkan chu se thei lou ahin, se lou ahi. Temple jong chu se ahin, hiche chu hiche houbung hi kichon talou ding kahi sa in na. Hilai hi houbung hi vet ding, hiche chu kinepna khat hung. Aban le, anikho ni masa nia naga hung thei hi, kipa um in ajeh chu, thil house dedication ti ho hi, ibol ji phat le hin. Thangpi a hi, Yom Shlishi, ni thum nia khu bol lou ding ti, lungpi te, ibol a ham ati ahile. Ni thum nia lei chunga tui toh, van chunga tui kikhen ahi jeh a, kikhenna chu thil ahoi poi tia chu chini khu a kibol ji. Ahin, anikho chu nan select thei mama jeng le hiche chu. Abol ahoi e ti chu kahin sei nom tin. Tu jong, isei sei le, ihet jouse a kisei chai tabang hitan na. Thusei jong ahah tan, chapang jong kihin, ahung dungdoh sei sei chu veleu chun, chapang ngen chapang ngen kihi. Keiho kilom a ding lou kahi deh pouvin, houbung mite nahiuvin. Nangho in, ngailut jal a, amaho hi, hitia vet ton thei ahilou le, lom inte tia nangho nei support jiu va chu, ami thu dan dan a chu nangho mai a hung kiding ji hin na. Hiche chu, nangho phat a kingam ahi jeh chun, nangho jal a tabang platform hi kichang thei ahi jeh chun, nangho chunga, mipi ho chunga kipa thu kahin sei kit in. Hiche chu hin, DMC langa pat a, abana hung houlim nom, kaloi kapai um intin, amaho hung houlim intin. Ahijongle, keihon jong thilpeh khat kapeh nom te, Monglenphai te hi, seisei pasei khat. Hung kipah ding, ga pah ding kati. Mun danga, mun danga, potdoh phat le, an neh na ti le, no, hi, an neh na na gen thei ve. Ajeh chu, sa ne lou na tam diu din ka jing chai. Nga hi a pasal pen ahi. Ane ding, ane na tam jo jiu ding, aboina jong hilou ahi vanga chu, aboi, eiho leiset a hi mi na chu aboi lou na um ji. Hiche ji chu, houbung mipi in, na kithingset a, na neh khom theina diu, khangbel, nga na kibot theina diu, khat na kahin bol chu. Ahi chu kahin bol le hin tin, ibola hiche chu kahin bol ham tia ahile. Ahung lam kaga vet be kit le, Leviticus parasha 7 na, hiche a chu ipi ham tia le, 11:44 ham. Pathen in, keima katheng banga nangho jouse natheng diu le. Hiche sei masanga chu ipi sei ham tile, neh theng bu, neh bu jouse ahin tol lha chu na. Ahin tol lha hung kichai jou a, achaina langa khu, keima katheng banga nangho natheng diu ahi. Hiche a chu nangho hi kineppi um tah, dining sakhi sunga, Molengphai te hi, ngotdon thei tah nahiuvin, neh theng neh bol hihen lang, Sabbath lang hihen lang, Kut lang hihen lang, kichai kibon hijongle, nangho hi, na mino hi ana kija jing ding ahi. Tua, tamtah che ta jongle, ache ho chu, kisei ta ding le, ahoi hoi apha pha che a isei diu ahi. Amaho sanga, hoijo, phajo, phajo, iti thei ding uva chu, kihon jo. Tom nai ta, khangbel hi kahin pe u tin, lasa them ho, lasa ho, asei ahile. La kakisah phat le, o in ve louvin, ipi ham, athu in na ngaipi u le ti bang uva chu, keiho bol mo, bol thei, bol thei mo na vet lou diu. Kabol kham kham u hi ngailutna na sanpi diu ahi. Hei, katoh khompi, BMC, lamkai ho chun, kon le hung doh na, aban le houbung langa lamkai ho hung doh na hiche, na, thil kahin pe hi, kipah tah in nei sanpi u tin, keiman chan chu tante sei thil sei vang kingai le ma tin, kasei tah chan ho sei sei chu, tu, inam sung hihen lang houbung sung hijongle, ana lem ho, ana thi ho, amo lem sao, amo lhagao dat sao na hung pang ta, no, chan chu ite kipah e. Mipi jouse khat ahi, khopi te khat la hi, chun, tuni kha kipana nikho hi, kipana nikho a, kong leu king ta ko, tuni khat, guitar bui bui pe ta, bui 8, bui 10, 12 le pe pe, tuni khat sa na ni, chun kipana nikho hi, te ka le, le noi ko pa khat, khat ni hong ki a ki no, khat le, te, ahung gen man khat ni, te ke le, hung ki ka tin, te khat khat ni, te tuni hin, hanu ka, kei le set khan, ka mo, thil suna ni e na, ba kisei. Kei le ka kipah ka, i don, na khan loi ko pa nu gen na. Zahaurai ko hi, salam vel gulam. Sun pha, le leng chibai. Kipa um a, he te ni chun, ong lien phai, iti tai. Khoi ta hi to ta le, mi kiti kha le, kisem le, si kiti hi, ba he te na, kei to chu ong lien phai ka pi na, ong lien phai ma tu ni ka mo le. Ji ko ma ba chun na, nang le kei le, khat ni le kiti hi, ni ka chu, a bi in le ti lo, ni ni te le. Hi, ma sa pe ni, ba. Tuni a bi in suk the, the thou bi in the, honna program la pan ding ahile, la kisim masa em, pakhat na. Bo, ahile, bi in la lut ding le, lo na la kitam masa em. Bo, jeu khat, ban ban la khat thiangtho ding, suk thiangtho ding khat tampi ta ka step by step. Chu, in kek te, i kho te, i chanu, i chapa, i sungkul te, kisuk thiangtho phot ding, jo pa cha ding, bi in cha te. Sung a lut ding. Huti ta hen lang hile, nang le kei ni thumna i tao le kei pen ma, se le sa ni se ti ti he sa sa lo ni he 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 ni he ti sa he na. Ni ka chun, le kipa um takin he tu ni he. Lai ta ka program a hi ba teu. Ahin, ka kin cha sa ni ta ni sa ni. Haosa la mi ko tu la ki bo te le ko pa te. Ji ja ja hi. Hoi hoi te ji ja ja hi mi ka ki sa. La ne ka mu le ka kipa ka, ka tha le nu ma, ni ka chu, tuni a, la ni khu, ji lai ta ka, program lo hung ma tui, ji nga ma tu le chu lo hung thei lo ni, tuni hung mang ka jouse mi vang pha la niu, i hi u, i ki lo le chu. Aye chu ba ye tu le, bi in ko hon ki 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 ye, ye lo le chu mo. Personal, temple bang kha, kum 400, ki la bia in, chan kam, ding e chu. Ahile, akhang a, alamang phalou le tampi tong lou. Jesu, Jesu. Temple kihon ni na chu, kahet mai. Bang ti hile, sun hile, jan hile, sin kei kati, kati ta. Ahile, kei lo ka, chu hile, nge ni tin. Temple um a, Sam bang hile na ni ti ahile. Sam 84 a, chang 3 bang. Korah chu Pathen bang agen a, Lalpa le temple sunga chun, kel bim ten, gun nei in tin, vachong ten nou nei le ding e, pu se ding e. Mo, ati poi le. Sam 84. Ahi tuni hi, asem chenna Pathen, mo, lei toh, lei mihing te toh, gancha te toh, nom lai tu le hong te, tani phat te, ko chan te le, ko ta na. I synagogue in pian tin te hung che. Vachong te hung che. I ngaito kha ngai, ajeh chu bang. Asem in mi jouse kha alungset a, ama vel pu asem ho hi, je ban in ju le va te jouse, asem in lungset lou le chu. Hi kha chun, synagogue chung a hem, synagogue ki hem, gancha te hung pe lou ngai. Ala, no jam ki um lou. Ala hoi tu ki te ti thu vai ta ka nei. Ani chu ma hi. Ka ti ma a sap cha te mo. Te chi ka hi na to. Ki sai. A pakhat na i pani. Bang. Jesu ma ma chu bang. Lalpa, na biakin hung sunga mi khat mai um hile, mun dang a kum 1000 kum 1000 in um joi, iti beng a. Ani mi dang kum 1000 kidam jong ngai, ngai, ngai. Ni e ka tuni helou, ya. Biakin ka hi, kithalou, kiti, kati lou, ka ta chu. Lai te, i mu dan tu chun, biakin ka hi, kithalou, chiat ta le, hinu, kum 1000, Sabbath ni khat, biakin i kai a, hile, kum 1000 in. Lom ani mu ding e. Bo, Sabbath cheng le kai le, kum 1000 lou ding e hi. Bo, lou, bo. Ahin, be lam ding ba gen te le hi. Sa ma ba, so ko ba gen. Lalpa nang ai chu kum dan khat, jan ven khat le, ni khat kum 1000 ko ba hi, gen ti chu. Ani tuni hi, nang le kei hi, punishment na min gen te le, Sabbath ni khat biakin kai lou le punishment bang ni jan, ki jong bi. A pakhat na in, Israel chate Aigupta pat ahung potdoh u, government tha, 12 te lah a mi 10 in, thu phalou, mo. Asem sun louna, hung potdoh, hung potlut jeh u, amite, kal le mong na atungsah jeh a gotna, ni 40 sunga kum 40 gotna pi. Mo, ni khat chu kum khat gotna, got kum jeh. Lou mo. Ani Sabbath ni khat i kai lou ahile, kum khat i khat dang lou got mai thei ni chu. Ahi, apupi na ni chun, jolnei Ezekiel. Mo, Ezekiel ki ma, Hashem in bang again. Athugen chu, Ezekiel, Jerusalem temple city kona kha, Jerusalem la veilam chu ni 39 nga tin lang kijat. He kitin la changlam chu ni 40 jat la. Ngan la. Jo phat le Jerusalem me chu ji kin la. Si sam ni tu. Ye chu apum ni ding a chu ni dang lai a thil pen ta. Apum ni ding a chu. Ye chu ahile, Sabbath ni khat ni ding kai lou ko tan. Kum 1000 na chan ti chu. Tuni a pat hi, eima insung, mo, eima thok sung, eima ngaito le thi insung le te mu le. Ye chu, ye ka chun, ba he thei ding a chun, nang le kei in, mihing toh, sep toh, i kikal a, hethem theina, ngaito theina, i neilou phat a, Hashem loupina le i vangsetpu Abraham Pathen, Jacob Pathen, a thilhitheina, a loupina i kihet mosa phat, a le lam in i thi sep a, i in kai di bang kun, ka chu vaihom ding, i kilep chang, i kihol sep a, Ji bol kha ho na tai diu. Ji ye ka chun, ka thugen tun bang a gen a. Ka tu, kung son na tu ka sin na ki ka tin. Khovah geh anom in, eimit a nisa vah mu chu thil nom tah ahi. Kum sot tah dam te chule, ji jong te, si chule, kipah um hen la ahin la. Hahsatna nikho chu sot tah hung hi ding ahi ti he ding u hen. Ahung tung ding hi jouse hile, mai mai ahi. Hahsatna nikho hung tung ding chu nang le kei in i tet tet kei poi. Tuni hin thi ka ten thai ko ka ting kei ni ga ko. Than ko ta pat, lei a pat in hing te hung ko ni ni. A semtu, mihing semtu ka ni le ba Pathen. A sem, lei le ba semtu Pathen ko ba ko ma tai lo te ti chu ye sa ye chun. Ye tuni ahin mitzvah thupeh ko. Tampi tah bol ding i nei u. I bol sa le tampi tah ma. I bol lou lai le um ma khamai ke Pathen thupeh ko. Ye ka chun ha pan pan in pang in. Kijil thah thah i nei u. Hi. Ye ka chun, ko he thei ding a chun. Juda te kiti pen khat a, Pathen in Juda chu nu hian bang a gen, tuni chapa ka nei tah jeh in Lalpa chu choi hing ka ti in, Judaism Pathen choi sa ko ti hi, ka he te ni chu, khat khat te in, Sabbath te ei ti ko. Sabbath te ei ti pen chu, ka he te ni. Sabbath kiti chu khat, ni, thum, li, nga, guk, sagi ti na hi. Ye chu Sabbath ei ti pa chen pa sagi hi. A ko chu ni ne ta le, Pathen choi hoi sa ko ti pen. A grammar na chu te. Ti ta ko pen hi. Ye ka chun, tuni a, i poimo ni u ke chu. Juda te, ahi lou le. Pathen chate kiti pen kha. Van a angel te toh tekhin nei hi, che van. Van angel te tekhin nei chu ha te, van angel te toh tekhin nei. A poimo a. Jesu, a thengtho pen, a thengtho pen, a thengtho pen. Lai, tuni ahin, Jesu, Sidura. Sidura, Kedusha a, van angel. Van angel le tha paguk le neite chun, oh, Lalpa chu athengtho hi, athengtho hi. Isai, jolnei Isai kilangna a muna a, vana temple amu a, asem loupina chu le temple se chu. Jeh a, abu soh a, Isai in asem in Isai angaidam u le tuni hi, i suhkhel, i bolkhel um ta le tuni Pathen ngaidam u le ti ka bang sa lo ya, i bang chang te lu ba. Ye chu, a poi chan hung sim thei ing ka tin. Isai lo, hung hung, chang 7 na. Ba chang sa chun, je mei am chu, ka bu ko ni a, ka kiang in, tu ni, je mei am hi, lu ka, ti, la bu a ding a jeh in, la bolkhelna jouse, la ma ka hi ta, la gitlouna le, ngaidam a kai, ti. Ko. Isai le vana kilangna a te tam lo. Ye chun Isai ngaidam ahi gon tu tu le tu ni nang. I mu i kam te ve a sin. Ei suhkhel ve i van ve te le ve. Gitlou te ve i ngaidam te ve te. Ka ba sa te la. Ye chun. Ye chan chu ka ka nge he. Thu um le la um a, la um le thu um kit jel a. Ye ka chun, tana, i la ngai kha teu kan bang ya. Tonsot khopi a i chen diu, tonsot khopi i chen diu. Tonsot khopi chu khoi ta i. Bang to bang, bang ye ka, la bo tun tonsot khopi chu ahung chu. Bang ye ka bo, bang ngai na na le bo kan. Ni bang en chi diu. Isak to, Isak le Isak. Ye le ye. Oh, Isai bung 10. Sun a na vei vah ding chu, nisa hi tapon tin, jan a, ahung sa vah ding le, api hi bek te, tapon a. Vale Lalpa chu la kumtuang vei vah hi tan tin. Chule, la Pathen chu la loupina ding u hi tan a. La nisau chun tumtik nei tapon tin, la thabit in le, mang, ding nei tapon a. Lalpa chu na khut khet ve bang chu ahi ta bang a. Ti chun Lal sun hung top dan a. Lalpa van hui ti chen ding e chu ko chu ta sa. Ni le kha a si e ba kai ta lo ding e. Sun gen thei ka le ha gen na sa ta ko na ko lo ding. Ni chu lo mo nang le ke ni e. Hung tung ding e. Ha lo ba hung tung ding le se ni pen chu mo nang le ke ni e. Ko. Hiche thil manna te jouse hi alo ti a, Israel te jouse. Lhasam a ahi, nang le kei le lhasam a ahi. Hijeh chun, temple toh a kisai kha, lang Pathen jom lai ding hi ta ka kisai hin. First temple kha Israel te first temple kati, Minister kum kha Israel chate Aigupta a pat apotdoh uva, 2448 a apotdoh u, 2449 Nisan tarik khat a pat. Maicham thil kito char char ko. Tuni hi tarik ko. Nisan tarik khat a pat kito char char. Ato ni ani ge ni khat nang le kei. Mana si ke chan ko. Ko. Tarik khat in kipan ho lak le su khat te ko chan nai. Ta jo ka te jo. Noi ko pa kan nang khat te ko le ka. Second te ko khat te ko. Tarik khat khat te ko ka khat te ko na. Ahilou le, tarik ni, ko, vel khat hi, ko thei hi kile chu. Tuni hi, ko ma ma hi, ki thei hi. Ahi, hi chu, i va koi pen chu, Christian kihong a, first temple kihong a, ko, second temple kihong a, Jesu ahi ko pen sa. Ahile, third temple hi, bang ko le. Ko. Acha khat ni ma ma le hung kihong ding, ni san tha le hung kihong ding. Ani khat ni, ani ni ni, ani thum ni le chin nam te Israel chate som, Israel som ni, Israel som le ni te lak a, nam som le ni te lak a. Gancha thil lak hung kihong ding. Ani get ni, atin phat le, Manasseh ten, ahung to ni phat, phat le, get le, Hiche phat chu le keima na ka pom ta ka. Manasseh chate ni lo na. Lhasam a ding a ginlam tu hi. Nang le kei in hiche chu i het lou le. I value hi man. I value i man so lou na din. Hiche chu book chu bang hem i ti le. Hebrai naosen, Mosi kiti, Hebrai naosen. Mosi kiti kha Hebrai naosen. Ale nang hi ko su, ko khang a peng, ko. Nang le kei ko su, ko khang a peng. Hebrai te ko hi, aji chu ko hi. I pao tho masang pen pen kha Hebrai pa. Nu kiti lo, e ting pao ta pa. Ma. Hebrai su te hi, ko ma. Pa ti lo, pa, a. Hi chu, i hi nau kha, i he mil ta. Gam mang ta, i bang jin nau so tu ta. Ko, kum 2700 le, i bang. Ye, tu ni, i nau. Chu, ni le ka chu, chi a, Hebrai so te a ni chu, ni bai le. Ye chu, nang le kei in, i ma cha ka chi Pathen, ka hoi ta ni to ka le, Pathen ke ta ni ye. Ka he thei ni ka chu, chi pao a, Hebrai pao a kijih te ni, Ahung kile ko hi, ni chu, ko thi ni, ni chu ni. Pathen in Israel chate a ni ko, a le ko sa, ko thi ni na ko, so ni, chi lai ta ka chu, chu si hi, pai ding um lou, a si hi, a pha ko le, eton ding le um a, eton lou ding le um a. Ye chu ne, tuni a, i program ma chate a kipan hin, accept khai. Oh. Sotpi pi nu tapoi pi nu. Nu chi hi nu chi pha hi le nu te chi hi le nu. Chu ni i kivaithah nau hi te ti. Lo sa te la. Kipa ka. I gen thei sun sun chu. Asem lo pi la cha le. A Israel chate. Lai ko hi Israel mi. Hoi tak mu mu ni ko ta le. I lo chan te ni. Ka doi chu. O Israel. Hatin. Hangsan in, lung le le, lau him him kin, ka ban thahat gal jona i hung umpi jing ni kahi. Ko, thahat gal, ati be kha tuni ka chang be, i lu, ye chun, le van chen tu Abraham Pathen, i umna mun chen thei ma la. Tuni program ma tu jouse, hun thak, phat thak, hun thim, on, ati, Amen. Anu ni si tu na sa kam tam han nang ni ong le. Che na ong sum din. Yo lam ka lang sum. Lui na sa tu tu ho to. Ni ka khan wa sa le tu ni pa nong pa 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 nei mu ko wa. Kin le ka hung kalson sopi u naote ho, nu le pate ho nahi in, u naote ho nahi in. Lungmong le kipana thanom tah a, hilai mun a hun tha, hon doh na tha na i kimanchah thei cheh uvin. Amasapen in, damna ding phat phai pe u i Pau Pathen chu loupina vahchoina chang hen lang. Chuti kilhon chun tuni nikho hi ding. Yo a i pate hon ahin sei tan morning phai a dinga. Houin hung kitundoh na, houin kisah neo a thum nai tai ding ding thum ding. Kei jong kipa thu neocha kaga sei nom in. Adeh in, hitobang phat pha, hitobang mun hoi le mun hoi pha. Chule, lungmong lhamong a, jai ma ka khop thei ding mun le mol ana nei uva. Hilai khotol haosate ahin, pi le pu, ana molin sate ho hi nang. Chule, khosung vaihom le, natunga, ana pangpi, nu le pate ho hi hen lang. Le tua, haosapu hi hen lang. Asima pu chong ho hi jong le. Nangho jal le tongchan mun vangpha. Nangho lunggel thei le nangho pu tuni a tongchan mun vangpha chang kahi jeh uvin nachung uva tuni hin BMCI min in kipa thu nachung uva kahin phong in. Ajeh chu, eiho in sei tauvin, nangma nakingailut uvin nahin nakom ngailun kiti khu. Ga ve leu chun lamkal a hi mun a na mai, um tam lou ahi na. He ding khat chu. Ani mi tamtah ho a he thulhun lou e tai tai jui lou he damai thei in tin. Hijongle, Pathen thupeh hi alui athah um pon. Pathen in thu atep hi akinungkhel thei pon. Pakai thutep athon ngai pon, fel jong afel ngai pon. Ahinla, mihing chunga akitep le Pathen in alheh athei ahi. Mihing khat a thi dinga akoi teng tah le, mihing pa jong tesu a, kisihna nei teng tah le, ngaidamna changin, a hinkho jong bepi thei e. Ahinla Torah thupeh vang, hiche nabol ding, hiche nabol ding kiti vang khu, nabol talou ding ti vang khat ijat nung sei kha lou hi. Nabol ding ahi ti chu, leiset kisem a pat a, akichai ding a sei hin. Ahinla mi khat, nathi ding hi nachonse tai ti pa chu, mihing pa chun tahsa kisihna, tesu a nei teng tah le, ngaidam changa hinkho jong bepi thei. Ahinla kasei ma bang chu, adang vang chu Pathen in tuni kongin, kal khat a nung chun pon, kal ni jong apha chun ngai pon ahi. Hitobang chu hi jeh chun, hiche khosung a jong atin, hiche thupeh chu, haosate ho ngailutna le, khotona kichangin, chule, Amkham houbung mipi te ho hi, mihing hi dol chun, ajo a sei pa chu, nangho hi ati pa chu ka oimo pon a, achom kihi hi chu. Nangho hi atiu jat dia ati hi. Asei ngam lou tamtah in a, keiho hi kahi e mun chu. Ei chu achom hi. Kipa ni kitin lou pa chu, nangho hi ti pa chu sei lou hi na. Achom hi e nge hi. Hiche ho ni hethem pi jong chu pate ho chung kipa thu kahin phong in na. Ei hethem lou tamtah na hi. Hichun tulai tah hin, gelphah lou a chu mol le pai hun thao kisa ding, pai hun koima ni kigelphah pon. Hichun keng le kang a ho mi tamtah jong hin, kithopina thei hen, ipi hen, ahile pan ani kila jou pon hi jong le. Kilungto tah in, khosunga um mite hon kilungto tah in pan ana ho tu hin tungdoh uvin. Chutah le mel lom tah in, khosunga pate ho, ho jong chu hi ana pate ho, ahin kou khom in, ho se ho vi ahin kou khom in. Mel lom tah in lom thei le kipa thu, nangho chunga kaphong in, amaho jouse chunga ve in kipa thu kahin sei kit nahi. Hichu hi tin chule, Absalom, mol le pai koma katao nom te hile. Nakitoh mo uvin, nalunggel kibong poi kati nai ho. Ihesoh kei diu hin, Lamka district a hi community 13 te hi, jai hi. Hiche community 13 na hi Vengnom chu ahile center hin, Vengnom a kikhom khu in ja val jong le. Thu chom cheh kisuh hi na, alunggel jong kibah lou nau tam in tin na. Ahile la kibah lou tamtah um ding ahi. Hijeh chun mi gamsel a hol ko lou ko ti da ba hi na. Ichenna jong la pu ni pu lou ti hi. Hijeh chun Vengnom chu center hin, alou thei lou. Eiho jong center hin, koi a eiho chu hin. Gam tin a kichom khom ahi diu khun, ahile la jong in tin, hahsatna hi jong le. Center khat in lou tuni nikho chan gei hin, dinmun pha le ding u na. Hichun, kingaina thei chu hi jing uvin, ti ha. Amaho kikah a hung chan nge phatna, Kitu mo jong dei pon. Houbung langa phatah a putu, aputu mo mi. Eiho jong kinepna thei hi nalai jin jong ho chu kipa thu i phong uvin. Chule chuma chun, hiche community 13 lah hin, Venglong bana hi, qualify kine kin ka houbung hi. Hia chu, i dinmun hi soh kei u hiuvin, PMCI a kon ka thei poi, survey a kon ka thei poi, bolkhel jong ding hiuvin na. Bolkhel jong ding, akibol kha jong, akibol hilou tamtah um ding hi. Hiche ho chu pai pai lha uva, no kikah lah a, na kitomo lou kati pon. Na kitomo lou na le ma diu ka deisah ahi. Anam pha hi le na. Hichu, tua dinga chu, a center chu ka ton thei ding pen bol le phai le hi chu. Chun, tu hi na ti pen hi chu, na phat diu na hoi ti ho kidei ma behseh hi chu na. Ahi chi sa, un le ni khom nau a, na hin dam ho ka thei poi, na ka kikam ho ka thei poi, i phen na kitoh lou nau, na lunggel kitoh lou nau, nam kha hi le. Tu hui kha hi ta kihon na hi, na pai na uva, dinmun pha na diu hi, BMCI te, kal ki nau le, kan kisunpi nau le hi chu, kan phondoh kit hin tin, chujongle, ka sei ma bang chun, houbung 13, Lamka district a mi hi, alhangpi hin, Lamlen ponga chen ni tau te na, Venglong ahin, Boljol ahin, chule Johar ahin, Madiang ahin, Boljol ahin, chulai si hi, ma ka pa chen ni. Adang ho hi, tin ta tui la la, ken ha nom la, le ma tang tu hi, tin ta ka so pha, a je ni na. Hichu jouse, hui chu Lamlen pong jouse kingai hi, chu Lamlen pong jouse a pum to, Manipur pumpi a chu le, nu ma kingai lo, mun ma chu. No, le la chu dinmun khat la thei le hi vin, na la na ba na dinmun, na la jong jing diu, kilungto ta, kisei ngai ta, hui ma diu ti pa chu. Te sa mo ni pa ti ho ko ma, kam tao ni hin tin, chujongle. I sei dinga kilom lou hi, ka ga sei de lou, ka ti ni dia hi le. I gam i gou a pu in, tu ding hin. Sangten kan thei nei tu uvin. Ahile, mi tamtah hin. Japi kho semdoh ding ti lunggel anei in. Japi kho semdoh ding, Japi kho kona chu dinmun pha lah ding ati u hi. Ahile, Japi kho semdoh ding lampi pa hi. Amol pen kei van ka vat na le ka mu pon. Ipi a ka bol ka ti mi ahile, ipi a ka sei chu hi. Monglenphai hi Japi kho hita hi, tunia hi. Johar jong Japi kho hin, ahile, Madiang Japi kho hin, Boljol jong Japi kho hin, Juda jong gana le jouse Japi kho hi thei in, adang se vang Japi kho hi thei lou. Kho dang um thei lou. Koima, hospital vom e ti chu, avom hi jeng na. Kangset jong le vom chu ti hi jeng in. Hilai Japi kho sung a hahsa in. Hichun, hiche laiya pan hinla, kiti le. Jai houbung, Judai ma haosa ho sese hin, jai ho, khoseh ho se ho jong hin. Japi kho in pan lah na pau lou ho vom hin. Mi ti ho hin mu thei ho kona kihilna nei thei diu pa hi. Haosa jouse koma kati nom u hin, mi vet ton thei le, mi ti sei na ha, mi in vet va hi, nangho i tiu jong le, eiho jal a dinmun pha lah diu pa hi deisah ahi, ti pa hi, ka seidoh nom hin, ti chu toh kilhon chun, tu chung i boina hahsat nau va le tu la hin, eiho a ding jong, pamai um tahtah, phai hin, banner lang ko la mangin, chule, Tuikun, Kangchup Tuikun, Tuikun amangin, Beth Difla Tuikun amangin. Aban le, Beth Salom Saya amangin. Tua hi alhangpi a hi, i kinop dau hi, Kangpokpi themkhat, ta le Lamka hi na ngei dingin. Chulai lah chu ka sei ma banga chu, houbung phat deu hi khat na hiuvin, houbung lui khat le, houbung pi khat na hiuvin. Chule, agam theng a kona jong, la pat a gam theng jon a tamjo hi Monglenphai ding ka gingcha in na. Hia ka ma kho jong pan ni la, la uva, agam theng jon hat pen le, hu lang, hi nang nang nge pan la hat pen ni pan ding ti pa hi, tuna deisah a kan sei ti pen, tuni kimanchah tau ding, Service lamkai ho hung kimsel uvin, chule, houbung lamkai jouse jong, Lamka langa dinga hi mu soh kei hi to, ka bang hiuvin, tuni chu che kipa thu kan sei in, pen nang jong le, tuni pha kan houlimna ni to la, Senior kilom lou ka sei kha tamtah min tin na. Ka sei kha le sei min kingaidam u tin, ka sei min ngaidam u tin. I sei kha mai le hiche khosung le houbung sunga kingailutna kilungsetna kitoh namna dingin, asei min val nei bu tau ka kipah e. Judaism community akipat dan le kahung kiloitou dan chomcha khat kasei nom in. Kei Kei le eihet, lamkai lam ho hin eihet soh diu ahi, mi lam vang hi he diu, chom diu katahsan in ahi. 1978 kum chun, Vatubung kahung dalhan Judaism hi in, chomkhat, Molrung toh kamin, Khoken Messianic kabel in, hichea chun kahung kitolsuh un, Tuipiphai a synagogue katungdoh un, hung kasa un, tan loi le go, mi ni le thum lam kaum nalai uvin. Ahin hichea chun, Churachandpur lama boina jeh in Monglenphai kahung lhung un. Monglenphai a chun hichea tua, Johal koma khun Rav Eliyahu Avital phatsahna jal chun olche-on ana bol uvin, hichea chun kum khat kaum in, kahung kiton in Buljol Petah Tikva kabel in. Hichea chun kum khat kaum in, kum 2000 tia chun Monglenphai kalut in, hichea chun loi le gol ho toh kakihou uvin Judaism hi kihung phut ahi. Ahin hichea chun haosate chunga kipa um kasahna tah khat chu. Tun abul lam gasei jep leng Christian hiti mallam sanga eiho Kuki chate lah a hung kipatdohna pentah chu Sanvon ahi. Sanvon a kona chu Sanvon haosapu Christian ana lahlutna tua hung kithedal. Ahinla haosa kavetna ahile, hichea Monglenphai haosapi le pu, amani hin Judaism hi ana lalut lhon in. Hichea amani jal a chun houbung hi kiphut thei ahi ti chu mipi in het diuva kaga sei u ahi. Ajeh chu tuni chan gei hin dam le bit in akium in, Jehovah loi lamkai lou asei bang chun gamtheng hung jong tamtah aum tauve. Hiche chu koi jeh koi jal ham iti le, haosapi tehsepu le tehsepupi jal chu ahi. Ahin hichea chun tehsepi ama chu ahung mol lem tan, tan chu olche-on a konin kaga mu uvin mi neng jing e. Hichea chun ama kakoi ni chen chun a passport hung hung kit. Hichea chun, hichea chu haosapu koma houin mun dia kithum in, hichea chun eipeuvin hiche lai tua, UPC veng le keiho veng lam jotna lam bom khu eipeuvin, hichea chun kasah le khatvei huijin eipeh lhah peh uvin. Hichea chun lhang lama kakiton uvin, mi in ong khat kalu uvin. Hichea chun Rav Eliyahu Avital in hung vil uvin. Hiche hung nang chun kapuilut uvin. Ahile hichea chun atha, leiset hi chen kasem un chu kasah uve. Kajo ding pon ta goha jo a hung achim kit. Ahile hichea chun, mi in chu akilou chu anop theilou jeh in gasei leng, BMC, Ashkenazi le Sephardi a ahung kikhe kha jeh chun Keiho loi mi phabep chu. Kum 3 ham, kum 4 ham chu. Atom in ka um, ahile, cha chu, maban ate ding dan vetna ahile. Keiho chu, thanglam a, ka kichon um, um khat a ka kai khom uvin. Hiti chun, kana kimangcha to pe uvin. Ahin houbung mun di kahol le, kahol le uvin, tu chunga chun loi upa, houbung sunga loi upa ho pan ha, najal le, amaho tong ngai najal in, houin mun hi, kahung chodoh thei uvin. Ahin tun, jet le vei a sopi u le nao houbung tamtah ho kithopi najal le, Israel gam theng a ho charity bol najal le chun, hitobang in kakisah doh uvin, hiche chunga jong lhasam thangvahna kahung pe ahi. Chuchu ahin, houbung hi mun ni mun thum ahin, asa ahin akipang lele. Ahin, hiche hi, tua kipatna hiche amun amol mong mong hi, keiho a ahitan lhanglam chu haosate a, haosaten charity a eipeh kakisah u ahin, phat sopi chu kalung ahin tun. Amaho khatsahna jal in jong tuhin, mun le mun kakichohdoh thei tauvin, tua hi, kalamkai ho. Building lama committee ho hihen lang, houbung lama lamkai ho hi jong. Amaho panhahna jal le, amaho tongna jal in. Hitobang houin kisah theina chunga u le nao sopi tamtah le, Survey lama lamkai ho ahi, BMC lama lamkai ho ahi. Hitia chun pan hin lahpi u ama. Amaho mipi ho chonphatna jal le, amaho charity jal a hi. Hitobang dinmun a hi kahung umdoh thei uve ti hi mipi henga kaga phongdoh ahin tin, kipana chunga kahung lamna chu seival um min tin, hijongle hasem in kingaidam in ti ve, kakipah e, chan chu tante. Amasapen in, tunia hung kalsong, Saithanga houbung lamkai cheng hen lang, khotol mi ahin, tin phat survey lamkai ho, BMC lamkai ho ahin. Chuphat chun le, local houbung OPC TV ahin, amaho chung cheh in kipa thu kasei in, houbung pi thalheng. Nei ve nuam le sei be ding um behseh lou hi, mi tia houbung hi. Ajeh chu, thil hitobang kin ho te ho hi. Hapiang bol kha behseh lou kahi jeh uvin tuni a mi sasat toh. Ahoulim sese jong chomcha cha sei u nge le. Tun ka pasal kai kasei ding jong 50% ang sei chan kipa aum e. Ahi chu, houbung ahung kivaipoh dol in building committee kana kiphut u. Hichea kahahsat nau le kagenthei nau chu, em seipeh jin kipa thu ma kahung kasei in. Ahi chu, keiho houbung sung hi neh asao bang uva hi. Ajo langa tampi nin seipeh uvin. Tu chung hi athum veina houin kanei nau hi jing jongle. Aleiset khatvei cha kana nei kha lou hi, mi hou sung in a cheng kahi jeh u chun. Kiphat lam sasa baru ana kiti ti in tua hi, keiho jeh a kasei jongle, boi um talou ding, ipi jeh ham itile. Tuni khoa keiho a mong mong hi phat ahi, kiphat lam lou hi la ka Pathen a hou thei ding dinmun ka um jeh uvin. Hiche jouse, eiho lhingsah uva Pathen ahin chuphat chun le. Sopi u le nao, Saithang houbung changpangpi jouse koma nong, kithopina, nei hung peh jal uva, kalolhin nau chu, nang jouse, kithopi jal ahi, ti chu kaseidoh nom in tin, tampi jong seipon kate. Hitabang thu ahi, akisei thei jiji pon. Eima kilou vang a Pathen thu lang pang kisei le, kinal vet vet ding thu bou hi, hijongle, tabang a hi thu sei phat teng le hahsa kisa mama jin. Tuni khoa hi, ka chairman pu le ka vice pu building teni hi tulai, i gamsung hui nun dan ho ahoilou jeh, saphun a behseh lhon in ahi le, adamlou leu lhon jeng. Tuni khoa ahung thei lhon pon. Chu ama teni khel a kei hung ding kahi jin chapang cha kahi in. Ka pa ko ba hin, pa lu na hin. Ama teni khel a hung ding kahi jeh in, ama teni jong adamlou lhon jeh chun, in hethem u lang. Houbung lamkai te koma kasei kit in. Chuphat teng chun le kei kahung ding nalou hile. Thilpeh, kipa thilpeh le. Houbung na kana tom chung uva. Atom ngai tahtah, chuphat teng chun le. Mi jouse sa tom ngai cheh nan jong le, ale le kha kha ti kakhendoh uvin. Amaho chu thilpeh jong peh nung koma hung ding kahi in. Chuphat teng chun le. Amasapen pen a, Kahahsat nau, ahilou le kagenthei nau, khosung, Molinphai a cheng, houbung li lah a dinga hi, Judaism te hi, aboi deu pen te kahiuvin. Ipi jeh ham itile, kaboinau hi ajat chom in, ipi jeh ham itile Judaism kahi jeh uva boi kahi jeng uvin. Sakho kibah lou, dungjui chun kalunggel jong kibah lou jeh chun, hung boi tou peh ding kahiuvin. Hijeh chun VA ten jong nei ngaithem be peh diu. Ipi jeh ham itile, keiho houbung kiti hi. Pathen chu kachanga dinga kakihou in, van gam mong chu mi taopi jal a, suhcha ding kihipon, kakitao jal uva hi. Mihem in athu thu ga kilo ding ti Judaism te kijeh u, changse na kipu tabang kaum le, ahahsa mama ding ahi, hijeh chun VA ten jong nei thempi diu, ti chu athil umdan pa chu kasei ahin, jouse chu achom koi katin, Tuni nikho a, kapan pisa kan jot seitan, ijat sei jongle, haosan, eingailut lou a le tuni nikho a hi, kadinmun chan hung jou lou ding kijeh u chun, tuni nikho in, haosapu Goulimboi, ama hi, pon khat kasilpi nom uvin, building committee ten, hiche, houbung chairman pun, in silpi le kipa um inte. Hiche, keiho houbung Judaism Committee in, lhasam lheh jongle haosapun, keiho houbung te mel a ichin jing pi diu atia hi, kasijin pi u ahiuve. Mipite khut beh keu tiu. Hichu, haosapu, kangailut nau, thilpeh ahin tin, phat teng le haosapi, aumai le, Nu Rachel in, aumna lam in, pon eivepi leu phante. Ganai un lang. Molinphai houbung in, tohkhel suhkhel kamo jongle, pon ho chu nei vetpi uva, nei ngaidam dam jeng diu tina ahi jenge. Hichu, keiho houbung hin, agunda katam behseh jeng, chairman secretary ho amin a um maimai bou, gentha kinei lou jel jeng ahi. Hichu, hethem diu hin tin. Aban phat teng le, building, lamkai jan kikai jongle, anatong ding, a mistri ding, athi gilkhen thei ding aumlou ahile, apeng lou ding jeh chun, Pa Jamthang, ama hi, head mistri, Pa Kamlal toh hin ama hung hen lang, ama fel jal a tua sun a light vah jeng ahin, chong hi ama lamkaina kibol doh ahin chea chu, ama kipa thilpeh kabol nom in hiche hi, houbung secretary pun, in silpeh le kipa um inte. Kipa um e. Aban phat teng le Pa Kaleb. Ama hi achungchang thu neo sei katin, building committee a kapan, building committee mistri lah a kapansah lou vang uva hi. Ama fel pen in kon lou ding ti nikho la changa nakon naboi a naboi ji ahi. Mami le tom ngai ti chu kaphondoh nom ahi. Hiche chairman pun in thupi le phante. Abana hi Pa Bezalel, Pa Thongpao, um am? Pa Thongpao lou le neite khat te pen lahpi le phante. Pa Thongpao louna, aplou ngang ala le, aban Pa Lalson, um am? Pa Lalson ma lungset tah in, prize, pon hin lahpi le phante. Umlou ham o? Pa Thongpao, ama hi thilpeh ni kape nom in, hiche hi keima tanpeh katin, ani nia kape ding ahin, pon hi ga bahsah masa ning katin, chuban teng chun le, ama hi, chea hi kape nau hi ama personal a kipe ahin, chea hi envelope a hilou a asung hi kikhodoh le, ameng mai thei ahin. Ahijongle ipi jeh a chu kipe u ham tile, houbung December 2022, date 6 a kona, tuni khu 2024, date 14 chan, houbung thakona hi a insung uva, athao, it chalou hela, amaho insung a, a inkuku vang kun jeh uva hi, kipah thilpeh a chi hi, kei kihon, building committee in achom le kapeh u ahi. Aban le, Lalson umlou ahile, Ngainu, Patia. Lalson um masa le phante. Chi kei khut a kona direct kisan le hi nge. Aban le, nupi ten, i kivet ton diu ka dei, sipem te tua hi, achom le ahi, pasal bou se kipe numei pon, numei panglo ahi, machai thei lou hin. Ahivang atohna numei kingai behseh lou dem tile, Ngainu Patia, kan lampa loinu ahin, ama hi, houin bang apo si nung tama tam hin, ipi ham tile aman chance la nan nei. Ipi jeh ham tile, afel behseh jeh in, ama jeh a chu, kipa thilpeh hi, achom le kapeh nom le chun, pon ve hi. Langa khu, na ka vepi thei la ka vepi un la. Ei, sus dai lim te chon dol hin numei ho langa kihalut sa behseh nom lou hin. Su, kichan chu, akipe chai ahile, kipa thu seina le, kei kin chung kichai ding hin, spa tin chun le, neo khat, minute khat vel ka hape nom in. Keiho houbung sung hi hepsa bang uva chu. Mi hon houin asah diu ahi, i vetpi leu chun. Fund kahung thum dan toh kasah dan u hi kitoh nasah lou mai thei uvin ahi chu keiho hi. Gal le tol lai jong bol chop jing kahiuvin. Gal le tol lou da da nge la building kam ding ka bai som thim u ahin. Ahinla, a gal le tol ta jeh chun, a thing man jong kasah tilou a toh. Kahung pat tilou a la sa nga na sa nge chu. Lai ceiling ho veleu chun mistri ho thim lou dan a gel diu hin jongle a thil hi ka cho thing jou lou jeh a tia chon deh deh jing ahin. Chan chu hin tin, sopi le nao ho, houbung chan khompi ho, nangho jouse nei tosah jal uva tuni kho a hitia hi houin lou thei a um kahi jeh u chun nachung cheh un kipa thu kasei in. Chupa teng chun le, adeh a, Savei lamkai ho chung kipa thu kahung sei, Torah khat eipeh uvin chi ken. Kana doi pen le kana thupi pen hin. Chan chu keima tuni kho a building secretary khat hin dol a, ka phat ka man chu chan chan pan tin, sei kit silva mal kingaidam ti ve. Kipa ume. Kipa ume. Kipa sa kevin salom. Tuni kho gal le tol tamtah, min hahsatna tamtah um jongle, hiche Monglenphai khosung, Beth Shalom Monglenphai te. Hiche houin theng khat thenso theina a, nga nan toh nau sunga, keiho, a helman se te jong. Mihem geldoh nau sunga chu kipa uvin, chule, kilungtoh tah a nga natoh uva, jou thei a na um jeh uvin jong, nangho chung jouse chunga kipa thu kahin sei e. Ipi hile, Monglenphai din, bol, sona pana na, natoh chu akihe in, ahinla tha le jung, nin khat le cha jong kahung kithopi jou pouvin. Hijeh jongle la tuni, houin thensona a, keiho jong nin geldoh jeh uvin, kakipah uvin. Kakipah nau chunga chun, thilpeh neo khat kanei nom uvin, hiche chu, kahin peh u le keiho phat kichai ding ahi te. Lamkai ho khat in, hung lahpeh uvin lang. Lim ga kilah ta, ta uvin e. Hello. Thu tamtah gen ding kahi sia tunia. Beth Shalom, Vive Nom, houbung a pat a hi tuni Beth Shalom, Monglenphai, biakin kihonna. Beth Shalom mi veng nom thei nga hi, kipa thu gen ding a hung kahi a. Hujeh hi, thu tampi ka gen sei ding a. Kipa man etsahna hi, thilpeh neo khat kanei uva, hi pen ko. Ka loi upa pa tong pai kahi a, loi upa pa ding vanin, Monglenphai chairman ahilou le secretary, alen jop pen pen hung ding hen lang, lungset tah in sang sang no. Hitan chu, ko pha, pha, pha. Pet ka set, Zalianliu Bazar, tuanin, kei ko present pel kan du a, biakin thar, lompui dan a, an secretary thar hei, la. A thei thei min don sak ula, a lo ko mang. Kipa ko ma, dan lama, BMC chairman, Mangchan Gengbul a kha. I, nau, mem sanga i nek le, a thing tho a, sanga hon da le ati. Jengul ma kha an na nek khom pha to le, bu ho, bu pang na chu ne lo di le ji ko mo. Ji ka chun bu hon na ding hong choi ve ti kha. Ka gian hin la, chairman pan ma. Hung lak pi ma pha le. Kipa um e. Vannoi boina hahsatna tampi hesoh kei uvin kisei hijongle. Ahin tuni hiche lai muna, houin thenso thei. Ahilouleh, Pathen houkhomna khat thenso thei a um jeh in, hiche lai muna hung lhai jouse nachung cheh uva kajana le kakipana salam kahin bol uve. Keiho, Matiang le Salom Jang. Thilpeh ding chu, lekha chu kanei um tho na, kasei pet ding pou kangansea kahile, ipi ham gun thi khat ani gong in kati le. Amang chan potdoh man lou tin. Deibang chun imacha ani gong thei tapon, ahi chu jongle. Hung kalou dinga kahin kigel ahi. Ama jong chu ka secretary pu jong chu tun hi chu sa kathat ne tin, aboi lah lah jeng in. Ahiphat chun ama jong hung theilou khat chun hung lou ding jong chu nopmo kasa. Lekha khat hung kipia kati le nopmo kasa in hia chu, ka u gam kahin kipui a. Akin beh chu min i pon beh chu, ima kijongle lolhing na khat chu kakin bol lha hen ti khat na chu hung kigong na na kahi. Atam alhom thil chu mahin, masangin jong, kithopina iti thil khat, khat chu in bol tho tauvin ahi ti chu jongle tuni kipa nikho ahi chun, atam alhom in kapo hitin. Matiang Beth Shalom in jong kakipana kahung phamo pai cheu hi. Houbung mipi ten kipah tah a nei sanpeh diu chu kahin ti ahi, kakipah e. Kipa men, kipa lungset avangin. Ichenna vannoi leiset boina hahsatna tampi lah a kipat in. Boina te tulou a phat chan phat manpha eipeh u Pau Pathen chu loupina sangpen chang masa hen lang. Tunin kangaito le, mun chom, mun chom a houbung, ka houbung chanpi ahin, chutile Monglenphai ka houbung chom chom ho jouse ngailutna jal le, gelkhohna jal a hung ho jouse kangailutna salam kahung pen ahi. Tunin kangaito le, khosung ahin, authority, haosa ahin. Amaho jal in jon jong loiten hung sui tauvin. Hiche tuni phat na iga kikhop thei uva, lungmong lhamong a Pathen ikihou theina diu phat ama kipat in jong, mun le mol te kimu uvin, chuteng akidalha houin pen jong khu amaho hin ngailutna jal le khoto jal in kum ijat ham tah eina kikhopsah uvin. Gamtheng lujal mi tampi na um tauvin. Hichan a lunggel thei tah, khosunga haosa, amahon eina khoto jal uvin jong, haosate jong pan phatthei boh in, chun khosung jong phatthei boh hen lang, tunin kagel a ahile, tuni phat na hung khom ho jouse hi, natoh diu, natam, nathoh diu, natoh diu tampi dalhah a, ngailutna jal a nahung kon nauva hin, kipa thu sei seng lou uva hin kaga phong kit in, chule tunin tampi sei pong kating, phat jong asot lheh tan, tou jong itou khop diu ahin, itou khop lheh diu ahin, hijongle achaina pen dingin, ngailutna le gelkhohna jal a hung ho jouse, hiche a Beth Shalom Mollenphai in, ngailutna ankong kachem hi kipah tah tu hijongle, tui tah beipi nei, hetpi diuvin hung tauve, chan chu pen kipah e. Kal seven ngol kalam. Bravo, nunga ho. Chung langa goal hung hoi kem. Ground zero. School le ha pa nei, achanga. Hospital le achanga pang kit ta ka hi. Anu ya pho hausa pu. Single, single apang. Mane khom tong wa. Hane, hane, hane. San ni ham. Bo san ni ham chu na. Bo san ni ham na. Zo se ta bo san ni ham. Ka nervous. Ane to, ane to. Laksa ding lou pe cha. Chila na va man ta la. Na ne pe chu mukbang kiti an la ki upload la pha dia. Acha.